Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay sa laang to'y channel tayo. Dayto'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagkapwang marijuana. Iji barangay hall maray, napanak na ngala iti istab. Si Kangay, ada istab mo para iti ayuda nga iwaras ti barangay. Un mare, adda na alak ngamay sa laeng. Uray siyak nga rod mare. Iyala ako manilakay ko ngam saan kanumot amabalin. Uray siyak mo't mare. Sayang. Anya nga ta, no. Ay nawaw, no anya mare. Adda na panunot kong aramidon ta mare. Anya ngay day ta na panunot mo mare. Maamuam to mare. Agkuyog ta nga agpasintro inton Martes. Sayang ti ayuda nga iwaras dano sagkay sa laang ti maawat ta mare. Nang idulinam iti istab nga inted ti barangay lakay. Ay nawaw, inton Bernis pa yung mga iwaras dagi dyan. Amok Apay nga rot asal salud-sudon ti istab. kasapulak nga road. An-an umay. Basta kasapulak. Saludsud ngamin amin. Imbagak lang nga ruden akasapulak. Kita kami ti drawer, atay jay. Agyamanak. No an-anum ngamin dahi nga istab Basta ada pangusarak. Saan ang masapul asaludsudem no anya. Inwara sumut gaya menti istab kadagiti kalugaran tayaw Mario anak kaw. Nalbasan na nang, iti pala Lunis. Isuma ngamin tibilin ni Kapitan. Apa na saludsod niya? Naikan ka di amin. Wala na, one per household. Nga madati sobra. Iso nga inted mi kadagiti talaga nga kasapulan. Nasaya at mat nga rudno kasta tapno awan agriri. No bilang man tadalat at agriri, mabalin mo't nga agdiritsyuda di barangay hall. Tapno maipalawag mi iti personal kadakwada. May mayat manen ati kasta. No dadduma ka narigat ang makaawat dagiti kalugaran tayaw. Nang runa pa'y no ayuda ti saritaan. Naku na ayo pa hinanang. Kita ang maray. Nalpasan. Naipaserox kumatlaangan ti istab. Maasarak iti dayji asuling. Di kayat nga isirox ti istab. Ay nawaw, apay kanukot bayadan tamat. Di na kanu kayat ta ang mga nuong tan ni Kapitan. Naimbaglaangan ta imanugot ni Nanay Yuli amang isirox. Manungay ta impaserox mo mare. Ado da ito'y Pagguduan ta mare, ta ipila ta inton Biyernes. Okay mare. Saan ka di amadlaw na iserox laang? Saan mo't mare? Kita akit agkakarupa da. Ay wanan niya. No salod-suden da no apay nga ado ti istab ta. Ibaga talatan nga impaw it dati duma. Un mare, kasta ti aramiden ta. Sayang mat. Libre ko naman. Day talaangan agpila ti maaramid. Naku nampay mare, saan mat siguro ani Kapitan ti mangiwaras? Saan damat siguro amadlawan niya? Saan ani Kapitan ti mangiwaras mare? Kano ado tayo nga agpila? Saan da amadlaw? Biyernes ita, ipila yu ti istab tayo, wana bakit? Wan amok daytan. Ada kadilakat mo. Ado ti trabaho ki Jagarten. Apay ka day? Awan makiday, nasaludsod ko laang. Agawid ka mo't latagos numalpas ti pila yu tatulungan na kiti trabaho. Wan ano malpas kami adagos. Ay naku, sungaro da masapsapa ka. Tapno si kati umuna iti pila. Anyat urasan, ang mga no adumat ti nakapila ijay. Sumurot kanto iti Jagarten, numaalam ti ayuda. Tay supay mo ti maitulong mo kanyak. Alawunan, boss! At igdugpay la ang gayam ti pila. Un nga rod mare. O
Gusto mo kidi tapno mabannog dagiti mangiwarwaras. Saan damat siguro ang makadlawan niya, Mare? Adu mat ti tao, Mare. Imposible mat ano madlaw da. Sa bagay, sigurado ang nabambanugan dagita. Dakkel ti posibilidad na ang makalusot ta. Libre ko naman. Dakkel at tipigta no ado ti mayawid tang ayuda, Mare. Ada pa'y cash gift anayon na. No maalat at ti ayuda ta. Agpasalon ta, Mare. Unang, agpa-cutics ta. Kan agpakulay ta itibo. Nabayag matan day di na odi ang nagpamanicure ta, Mare. Nangaron, Mare. Mano abulan matan tinapalabas. Iso aditan sayangan day ti agundaway, Mare. Iji bangir ti pagpilaam. Tat dituyak met, Mare. Agsina ta tapno saan amadlaw dagiti mangiwarwaras. Kaya't nakanumat ang makasarita, kagawad. Wen, agtugaw ka. Ada ka di basol ko, kagawad. Nagpila akla ang matpara iti ayuda. Nangalaan nyo iti peke nga istabyo. Ay nawaw, piki nga istab. Wen, Ay nawaw, nadlaw dagayam. ado ti istab nga impilam nga may salaang ti original ijay. Diyad duma, peke. Apa di ka makasungbat? Ipagarupyo siguro ang makalusot kayo niya. Saan apiki ti istab mi, kagawad? Aday tanay, kinaham. San lang ada kayo tinangipila iti peking istab? Ado kayo. Kasto iti original nga istab nga inwaras mi. Adda ti pirma iti likod na. Kitam. Kitam ti istab mo. Day tamat tinaawat mi nga istab, kagawad. Ay. Pangaasiyo to salas siyak ti luklukwan nyo. Amo ka. Inpasirok siya da kita nga istab. Kinabuakaw ti kastangaramid. Kasanungay day tamare. Di addan record ta iji barangay hall. Addan amare. Ay, nakababain launay, Mare. Kunaklaki di no makalusot ta. Nakitak ti post dagiti kalugaran tayo. Kat ti peke nga istab ti pagsasaritaan da, Mare. Makapaasar mo, Mare. Sayang laang ti banugtaan ng ipila. May salaang mat nga istab ti inawat da. Naku nampay. Awanan Cutics no more. Anyangay nga rod. Natikluta mat adagos. Dakkel ko mati posibilidad ang makalusot. Taawan ti master's list na. Ngam nadlaw da pay laang nga awan ti pirma. Ado tayo kanuan ang ipila iti piki nga istab, Mare. Numaamuan nila kay kuti maipapad iti daytoy abanag. Awanan sigurado nga ungtan na. Oray siyak mat amare. Inramandak pa yan. Apay ngay asyak ti pabasulam kat desisyon tamat daytoy adwa, Mare. Apay nga talangan nagahod ka bakit? Hay nawaw, atidog nga rod ti pila. Napudot man ti ulom kat kasangsangput mo laang. Makapaasar mo nga ming dagita at tao. Asino? Basta adda. Di mo nga rin ipagano asino. Hayon gaya, nadamag mo ka di ti isyo may papan iti ayuda ng inwaras da. Apay ka no. Adda ka no tinangipilay ti peking nga stab. Naimbaglangan, tanabisto da dagos. Aya. Di da amot makontento. Una yan, dagiti buwakaw at tao. Ti kayat da siguro kat isudalaan ti makaraman iti ayuda. Anyat ko na, Mario, anak ka. Dagiti kalugaran tayo at ita amot makontentoan, anang. Ay nawaw, apay maut. Agasam man, taad da ti peking istab da. Anya, Naimbaglangan na, tanadlaw dagiti mangiwarwaras. saan nyo ka di apinirmaan ti original nga istab? Adda ti pirma ni Kapitan. Ngam naturod dalat tamon. Impagarup da siguro ang makalusot da taado ti tao. Ni Juana ti maysa. Duwada iti gayim na. Ay nawaw, one istab per household nga road. Apay akas tapay laang matinaramid da. Amuyo na nanang. Buwakaw da nga ron. Kaya't dati makaado. Naimbangal daw mo, lumabasak pa'y. Papansin bakit? Na, apay akas tamad ti panagsasaumwa na balasang ka. Di nakasarsarita, taging ga itakat maditimod ko. Ay nawaw, ti ayuda kan peking nga istab ka de ti makagapaw.
Awanan bibiyang yaw. Ay nawaw, naikan kayo mo't iti original nga stab. No awan na saya at nga ibagayo, lumabas kay latan. Anya, Di yu dadaulan ti aldaw ko. Diyak kaya ti mabadrip abigbigatan. kasaritam tuman ni Juana, Mario anak ko. May papanita niyo, nanang. May papan iti ayuda Ay nawo, makalawas mo tin tinapalabas Saan da pa'y nga rod anak ka move on. Kasanumat anay bagayo at ida pa naka-move on. Un atakus ko sila panakit din da ya Juana. Anya? Kasaritam taw. Diyak kaya ti mairamraman iti dayta nga isyo ko naktumag. Awan ti amok may papan iti dayta nga ayuda. Ken peke nga istab. Ngam no apay ako sila panakmet ti nakasjay. Pangaasim tadi mo iramraman ni nanang ko. Asino mat tinang ibagakang ka nga inraman ko ni Nana Perla? Kusko sila pam kanumat ni nanang. Ay nawaw, awan amok dita kagawad. Saan ko mga agsakit tinakam yo no nabisto ti kalukwan nyo? Naimbaglangan tanaanos ni kapitan. Saan da kayo nga imbabayin? Alawanan, da kayon ti hustaw. Apay, anya ko mati makagapo nga agreklamo kayo. Nagbalin kami mo't apatas Oho! Wano? Talaga adiyo ammo ti makontento. Iso akas ta ti ugalyan nyo. Saan anasaya ti gasta? No adda ti ayuda, pagbibingayan tayo nga agkakabaranggayan. Saan kayo nga agbalin na buwakaw? Makapaasar man de di akagawad Mario Mari. Apay ni kagawad Mario Mare. Anya kumapay, sinirmunan dakmanen No kasta, sinirmunan na kamay. Uy, makaparurud nga rod. Oray siya, Mare. Sinirmunan da mo lang. Saan kay nga agbalin abwakaw ko na nakiidig? Kasta mo lang timbaga na kanyak Mari. Naimbagla ang atasan anang ngagdila kay ko. Kunaklakit din o dagiti kalugaran tayo lang, ti Buakaw. Buwakaw mat nga ibagbagam si ka, Cesar. Ay nawa, di ka gindidiam mo. Amukon ti kalukwam. Anya? May saka mo gayam kadagiti nangipilan niya. May saka mo kadagiti nangipilay ti peking stab. Ay, kuwala kay. Di kan makapaglibak. Tanangag ko kada kayo ti pagsasaritaan da kagawad Mariaw. Kunaklaki din nunalpas day nga isyo. San anasayati kasi nga naramid yaw? Nakababayin launay. Husto na, nauma akon iti sermon. Saan mutten amalmalpas day ta sermon. Awanan, nagbalin na dakkel nga isyo dahi ta peke nga stab. Na apay manun. Isumot man ang trending dito lugar tayo. Ay, talaga abwakaw dagita akalugaran. Saan mo't na malmalpas day nga isyo? Tati tunggal may sakit ipagarup na matin analaing. Masapul sa mo't nga agsasarita kayo kada kapitan. Uray siyak ngamin kat mairamramanak. Siyak mo't tiguraan dagita abwakaw. Gaputa kagawad ka nga anak ko. Payabanto kano ida ni Kapitan Nanang. Usto tapno masulbaran day ta aparikaw. Kantapno saan mairamraman dagiti inosente. Nanang, Kaanaw ngagsasarita kayaw. ito no mailawas Nanang. Urayan mila ang tibagan ni Kapitan. Ustungot lang numasirmunan dagita abwakaw, tapno di tuman ulitin ang tinaramid na. Naimbaglangan ta nasalaw kayo dito dalan, Regina. Apay ka di kagawan. Agsasango tayo kada Kapitan ni Barangay Hall Inton Martes. Ay nawaw, apay ka no. Tasan mo to na malmalpas ti isyo? Awan ang mumidit na kagawan. Umay kayon to itigayem mo. Ay nawaw, nagululi makakmatan kagawan. Amin nga dati peke nga stab na kat papayaban ni Kapitan. Ay nawaw, apay akas tamatan ngay kagawan. May mayat mutlaeng numapagsasaritaan ti parikot tapno masulbaran. Anya ngay ti saludsudon ni Kapitan Ijay kagawan. Dito ti jakam mo. Basta agsagana kayo. Ibagam kan Juana agayem mo tapno ammo namat. Una yun di kastoy nagbanagan ta, Mare. Wan nga rod mare. Para laang iti ayuda kan peke nga istab. Maibabain tamatan. No apay ngamin amasapul asumango tayo kini Kapitan. Isumot tibilin ni kagawad Mario. Anya nga iti ibagata ken Kapitan.
Ibaga talatan at ipod no, Mare. Siguradong agungot dayjay. Saan tamat laangan ang makapaglibak? Tamo na ti may papan iti peke nga istab, Mare. No aglibak ta, ang mga nukarkaro ang makaungot dayjay. Agawi daksan, Mare. Kasla nakababain mo't. Ay no, at data dito mo yun, Mare. Nakababain nga raw. Nakababain, nga masapol asang ta ti bunga ti kalukwan ta, Mare. Nagbalintan to mga amin abwakaw. Ay, nawaw! No adda pagsayaatan, makontento ka itinaawat mo. Di ka agbalin abwakaw, tapno addamat maramanan ti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naimbang bigat mo, pare Dumeng? Kastamad kang ka, pare Rico. Aga, sumamag day ta, pare. May sa truck samot man ang tinatang tinapit yaw. Ay nawaw, saan mo ta, pare? Sakat may ati presyo tinatang itang. Naranaan ba ng pare? Naimbag ka pa. Agmula kamot ngamin, pare. Oray kaya't kaw. Awan mo't nga rod ti mulaak, pare. Naimbag kin ka at nalawat ti dagang ay patawid dagin ka. Awan pagparikutan mo ka. Siga, agad di mo't, pare. Pudno mo't, pare. Saan amasapol nga agabang ka? Saan akas kanya? Awan apulos ti dagada na ng kintatang ko, mabalin ko amulaan. Mabalin mo't nga agabang kapailaang, pare. Dak kaya pare? Isupay kiti gastos dayta. Basol da na ng kintatang. No apay nga aging gayta kat agmamahalas ha. Anya? Nakabaybayag kamot si Kadumeng. Itay pa'y nga urayan ka. Pasensya kayo, nanang. Kinasarita nakpay kami ni pare Rico. Ay nawaw, anya man ang timbaga na diyari kaw. Naimbag ka pa'y kun kuna naman. Apay ka no. Una, da ka no ipatawid yung adaga kanya. Sana kaskan kwa na nga awan nam namaan na atawid. Anya? Basol da nanang kintatang, no apay ngagmamalasak ita. Kuna na pa'y ananang. Ay una yan ti kasta ka panunutan na. No sadot ti may sa tao, talagang agmamalas. Anya nga ro tinamnamaan na kat saan mo nga ro nga agkagal. Yang manamoy ti dahi akalugaran tayo, nanang. Sa bali mo ti kapanunutan na. Tawid ti sang kaibagana. Anya nga ro ti maaramidan da. Kat dakkel mo ti gastos ni Marie Flora idi na ospital nila kay na. Naimbag abigat yo, Auntie Flora. Kasta mo kang ka ay dakaanakan. Agtugaw ka ta agkapita pay. Nagkapi akon ije balay, Auntie. Umay ko lang sa ludsudan no matuloy ni Kasinsin Rico. Matuloy ijay. Matuloy ang maki-construction. Ur-urayan ngamin nila kay ko ije balay. No kasta, nakitulag gayam. Wen ka no, Auntie. Ngam di na matensong batan ti awag nila kay ko itay. Iso nga imaya ko na. Ada mo gayam nakitulagan na. Ngam no apay adi mo agreing itinasapa. Riingan nyo man, Auntie. Tapno amumi no interesado nga tawon no saanan. Mabit lang nga raw tariingak ti kasinsin mo kaanakan. Rico! Rico! Oh, Rico!
Inanang mag, disturbo ay di pa natulog. Ada ni Aida iti salas, kaya't nakakano ang makasarita. Ay nawaw, may papanitan niya nanang. Nakitulag ka kanumot ang makikonstruction. Ay, ha? Aywan. Kahit anya pa'y laang ter aramidam, apay adi ka tumakder dita. Ibagayaw nga sa anak amapan. Ay nawaw, makitultulag ka, ita, ibagam asaan ka amapan. Iyaw awan mo tipadam ataaw. Apay nalakayat ang construction man. Awan tinala ka at trabaho, Rico. Kita am ni Dumeng. Agpatakderan iti balay na. Sika ngay, Mike. Basulyo ka ni tatang Di nak ikumparay ti dayja adumeng. Gameng, nalawat itawid na dayday. Ta, basol mi pay gayam ita. Basulyaw, tawan mo't ipatawid yo agardinag. Tapno addamot pagkwartak. Limbag ni pari dumeng, tanalawat ti daga iti dadakkel na. Di mo't imbagak keng ka, anailako ti dagamay, idi na ospital day di tatang mau. Oran niya pa ti bagbagayaw. Basulyo latta. Kumusta ka mutan, Mari Flora? Italaang manan ang nakaumay ka. Maestresa nga ron, Mari Marta. Ay nawaw, anya launa iti paka-estresam. Di anak ko, Amare. Da kami mutan aparintis na ti pabasulan na. Aywan, basulyo ka no apay nga agmamalas, Maray. Awan ngamin maipatawid mi adaga keng kuana. Wala ngam saan mo't anasaya at ada kayo ti rason na. No awan maipatawid jo adaga, mabalin mo't nga agabang itimulaan. Diyak amo no anyamat ti kapanunutan ti anak ko, Maray. Amo na mo't siguro ti may papan iti sakit day ti tatang na. Amo na, Maray, ngam agbirok latta iti tawid. Sa doon na kiitin at idadto mamaray. Madlaw mo ngamin adi na kayat ti agtrabaho. Ipaabang da Simeon ti talon da. No kayat mau, abangam day jeta mulaam. Oho, Ay nawaw, sayang day jay. Nalakalaang ti abang. Adapay da numnan. jak kayat nanang. Kunak man, no kayat mo ti agarden. No kardinak dayday. Isupay di abang nga paggastusa. Kapag rugrugyam no ada ka si ti apaw kat agswerte ka, mabalin mo't agumatang ka iti bukod mo adaga. Jak kayat nanang. Awan pagbayad ko iti abang. Isu nga raw nga agmula ka. Jak kayat ti makautang. Kahit kastalata nga raw dan. Kasano ngay numatayak, kasano kalaangan. Mayat ti kaos mo, pari Rico. Nagpasintro pari dumeng. At dakano ti kaluklukat nga inuman iti sintro kay Ha? Ay, uwan. Inuman di ka lugaran tayo. agpulas kay deng. Tagkuyog tatamapanta. Ha? Sana mabalin pare. Kas makita man, ado ti trabaho nga gururay. San adakas no ginjoy ka may turas ag paminsan pare. Tapno san at trabaho ka na yung ti sangsangwang. Pasensya kan pare ha. Ngam sa anak mahilig iti kakasta. Agtrabaho aklatan tapno saan asayang ti oras ko. Ay nawaw. San masayang ti oras mo no sumurot ka kanya-kanya? Sigalatan di mapan pare. Uraan niya pa iti bagbagam. Saan ka sumurot ken ka? Okay. Antakin ka na kita. Kita am lang Tasan anasaya at no trabaho ka na ayaw daday ti panunot mo. Paray. Sa dino tinaggapuam, Ricaw. Hindi sintro nga raw nanang. Talaga ka di akas na tibiyag akayat mau. Talaga nga awan arapaap mau para itibiyag mau. Awan mo't nga rin mamulaan nanang. Anya laki din na ya. Ado ti mamulaan dita no nadiskarte ka laang. Kasano kumamag ka awan mo impatawid yung kanitatang kanya kadaga. No awan ti ipatawid mi adaga. Kastamitan. Agsarut-sarut kamitan. Naimbagpay ti dagtuma dita. Nalawat ti dagata. Ay naapaw. Nagrigat kalaki din ay akasarsarita. May busman ng tibagas takit awan pa'y ti kunam amakitang dan ka.
nakasapsapa kayo mat, Auntie Flora. Sa dino ti papanan nyo. At kolekta ak manen iti scrap ata isupay nga ilakok kaanakan. Dandani maibusin ti bagas may kat awan manen ti maigatang. Niri ko ngay, Ante. 5 atawunan ti napalabas ngam aging gaita. Awan lata mo nagbaliwan na. Da kami lataken angkel mo ti pabasulan na no apay akas deti nagbanagan na. Ay, una yan ni Kasinsin. Awan ano kastalaang. Anya ngay ti pagbanagan na. Jak amaw kaanakan. No kayat yung, Ante. Saklatan ti pakitang danan nyo. Ado ngamin ti trabaho. Yakon masango dagiti masetas ko. Tabi si ak iti live selling ko. Uray dagiti sidlings alako. Kawanan. Ay wun kay kayat kumanan kaanakan. Isurum laeng no anya ti aramidang. Mala, mabit lang nga rod, Ante. Isalapay ko pa'y dagiti badome. Sumra kayo latan. Tagkapi kayo. Makapabisin mo, gayam di maturog. Ay, nawa. Nanang! Woo! Nanang! Ay, napay nga. Saan mo na sumumbat ni Nanang? Ah, tinasaya. Nagdiretso ako iti kusina. Napay nga kastaw. Awan mo naluto ang makan. Nanang! Woo! Nanang! Sa dino tayan nyo, ala! Apay mo tadi ka nagluto! Ha? Awa magayam ti chinilas na ditaw. At ang sama na panan na. Amangan ko na kung nakit-kita yung ni Nanang kaw, Nana Marta. Ay, jakam mo ah. Saan ka di nga imay dito balayaw? Awan mo't nga imay. Apay kaday. Awan mga mina ni balay tayo mariinga. Apay, di mo kabailan ti agbyag nga awan ti tulong ni Nanang mo. Aksal salud-sudak laang Nana. Iti kasta nga edad mo, kat kabailam kumamutan ti tumakder iti bukod mo asaka. Saan amabalin ani Nanang mo tinamnamaem? Nung nagagad na lang kinitatang iday, nadda kumamot tinalawa dagada. Imayat ko ma, sana nga agrigat ita. Ay nawaw, Huston Rico, di mo pabasulon dagiti dadakkel mo. No kayat mo arumang ay tibiyag mo, agtrabaho ka. Saan anasaya at apapasulong dana ng kantatang mo? Anya ti ekspektaram kat sadot kamot amay sa. Agpakada akaw ay da kaanakan. Mangan kayo pa'y, Ante. Saanan kaanakan. Nakababain mo kang ka. Ay nawaw, anya kumangay ti pagbainan nyo, Ante. Mangan kay kit din, tapno day talaangan maturog ti aramiden nyo no agawid kayo. Saan ka di an naibagayo kanyak nga awanin bagasyo? Awanan nga agpaysaw. Kumatangak kuma iti siya nga kilo di ta store. No siya klaang, ikanyo ni Rico iti pagnakman na, Ante. Tapno saan amaruam day a tao. Ay win anya. Mangan kayon dito'y balay. Iti kasta, sursuruan na ti agdiskarte iti lamutin na no awanan ti iyawid yo. Naggapan nyo man ang Nanang. Aping nga ito lang nga nag-awid kayaw. Di talaang. Ay nawaw, sa dino ka dita. Awampay ko na yung agluto kayo man. Sakba pumanaw kayaw. Awang mo nga ron maisaang. Di yung impadas, di mutang dito istaw. Ay nawaw. Di dan agpautang ta saan tayo akabaulan abayadan adagos. Kasano nga rodan dahin ta? No siya, maturog akon. Ay nawaw, saan kayo amangan? Saan kayo mabisay? Napanugak, kaya't konti aginana. No kaya't mo timangan, agdiskarte ka mo. Ay nawaw. Adda akmanan kaanakan, anya ti ipaaramid mo kanyak. Resdeyo ita, Auntie Flora. Ay nawaw, pagtrabahon naklatan, tapno adamanan pakipanganak. Mangan kayo latta dito'y balay, Auntie. At damot na luto amakan. No kaya't yung tagbuya, iyon nyo latta day ta TV. Saanan? May mayat lata, ano ada ipaaramid mo? Agresday kayo mat, Auntie. At damot kwartayo kanyakit. Saan nyo pa'y mat asiningir titangdan nyo? Bay ampay laang ditata maornaw. Ang mga nualaag makita ni Ricaw. Sigurado apagintirisan naman
Amo mo day di akasinsin mo. Sumrek kayo nga rodan, tamangan kayo ante. Kalkalpas ko lang itay. Da kayo matanti makaamo nga aggao iti kanan nyo. Nakita ka nagturong ni nanang diti balayaw kasinsin Aida. Wan, adda ni Auntie Flora ditoy. Apay ka de. Una, tadi na mutan amo ti responsibilidad na iti balay may. Ay nawang, anya a responsibilidad ti bagbagam mo. Di na mutan pagan ano taglutaw. Na, agluto kamot ngamin iti kanang. Awang mga rumailutaw. Kasano mga mindananang kantatang. Awang may patawid daga kanyak. Ay sardangan nakman kasinsin. Saan aday tatawid ti sang kaibagam? Pundo may. Basulta na ng kantatang. Nakapay akastoy ti mapaspasamak ita. Basulta na apay nga agri-gri ka ta. Nagta ko mamin patawid da, di may kuma. Talaga laang asadot ka. Iso nga aging gaita kat agrigrigat ka. Di mo pabasulan dagiti dadakkel mo. Ngamin, kabailang mo trabaho. No kayat mo nga agprogreso ti biyag mo, aggagat ka. Ha? Agpada talaang nga awan tawid na. Ngam saan arason day tatapno agsadot-sadot ka. Ikarigatam ket diti agtrabaho, tapno rumang ay matibiyag mo. Amangan ko na kung ipaabang nyo di talon nyo, iji abagatan, Nana Marta. Apay ko ba? Kaya't ko mga abangan. Ay no kayat mo nga abangan, mabalin latamag. Ngam utangak pa ilang ti abang na Awang pa yung kami pagbayad ka. Agbiruak pa iti mabaling kong apagutangan. Ay wala, maawatak mo't kiday. Mala, umay kanto dito'y balay inton bigat. Tay soro ni Duming timulaam. Areglado na. Agyaman na klaunay. Nakasapsapa ka matriko kasinsen sa dino ti papanam. Agsibugak manan kasinsain. No kasta, minulaamon ti inabangam adagada na Marta? Wan, kasinsain. Naimbag man ta na panunot mo ti kasta. Kapilitan ata, umutan ti may saang. No da tayo nga awan tawid na, talaga ang masapul nga agagat tayo. Saan aga po taawan impatawid dagiti dadakkel tayo, kat agsadot-sadot tayo meten. Ti asenso tayo, kat adda iti bukod tayo nga ima, kasinsin. Anya dyan halamag ko, pare Rico. Gatang kanumat ti daga ni Tata Leo ijelaod. Un paray, No kasta, dakkel mo't tinaglakwa mi tinatang. sakto lang paray. Mayat na ita pare. At least, saan kan nga agabang. At damat din mulaam. Purnong ko iti lima ataw, hindi gatang ko paray. Congrats pare. Pudno dyan ko nada. Ora awan ti tawid mo. No nagagat ka, gan nadiskarte ka, dakkal ti tsansang agbaligi ka. Congrats kasinsin. Ha? Nadamag ko aginatang mo ti daga ni Tata Leo. Ha? Layjay ka day. Un kasinsain. Ginatang ka tapno ang daman mo, mula Una, tapno saan ka magastusan iti abang? Pudnulaw na itan ako ng kasinsain. Gastos mo lang, nagpaisaw mo abang ta ka na ayaw. Una, uray awan impatawid ni Auntie Flora kan ka, at damot ten bukod mo adaga. Talaga agagat ti kasapulan kasinsin. Kan, masapol analaing kang agplanaw. Una, masapul ang nalaing kamatlaang nga agplano, tapno saan amasayang ti kwarta ang nagbanugam. Ay, nawaw! Di mo namnamaan ti ipatawid ti dadakkel mo. Agagat kakit di, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.